Nyob zoo rau tsoom saib txhua tus, nej ho los nrog kuv peb los saib lub zos no na. Ntawm no yog txoj kev loj na. Ntawm no mas yog cov kug dim uas cab los taws na. Lub zos ntawm no mas thaum ua ntej mas nws tsis muaj cov ntoo no loj mas tsev dawb vog xwb os. Tiam sis mas tau nyob tau ntev xyoo los lawm, ua rau lub zos no nws rov qab ua hav ntoo no tag lawm. Nej pom tau tias ntawm no yog lub tsev kawm, Nyab Laj hu tias ntawm lub nhà trường uas cov thais kus qhia ntawv na, qhia ntawv rau cov me nyuam na, tiam sis mas no nws twb fab li no thiab. Lawv kuj cog ntoo ntau kawg li, twb tsis pom tsev lawm thiab. Pem hauv no mas nyob coob tshaj plaws os, tiam sis mas tsuas yog pom qhov lub tsev tawm me ntsis no xwb, yog tias yog mus kiag hauv mas tsev mas coob thiab ntau tshaj plaws nyob rau hauv. Nyob kiag tim hauv no ntag na. Pem no mas yog ib tug dej los. Mus rau lawm nram no mas coob tshaj plaws li tib neeg nyob ntawm no ntag. Ntawm no mas cov Hmoob los nyob coob tshaj plaws rau ntawm no thiab. Ntawm no yog ib lub zos no na, tiam sis mas fab tag no lawm. Lub zos no mas hu tias zos Xis Lus no. Yog no yog muab thaij los ces tes puas muaj neeg paub txog tias lub zos no lawm, rau qhov tias nws fab tag no lawm, tsis paub tias yog lub zos zoo li cas li lawm. Fab kawg nkaus li, nej pom thiab zoo li cas. Ob, cov tsev no mas twb tsis pom kiag li lawm. Ntawm no ces yog lub zos Xis Lus ntag na. Lub zos tam sim no kuv nyob ntag. Ho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho los saib tej thaj chaw zoo li no mas tsuas yog hnov hais tias thaum ub peb Hmoob los nyob rau pem tej toj roob hauv pes es nyob pem tej hav fab xwb. Chim no peb kuj yuav nyob zoo li ntawd lawm ntag, xws li lub zos no nej pom zoo li cas xwb. Fab tag li no lawm, mus rau tuaj lwm qhov saib lawm twb tsis paub tias muaj tsev los yog tsis muaj, yog tias ib yam li nyob deb tim tej ntsia los pom ces lawv hais tias yog. Nej kuj ntsia hais tias mus no pem ces kuj yog hav zoov lawm, mus no tid kuj yog hav zoov lawm, mus rau tim no los kuj yog hav zoov lawm thiab. Peb pom hais tias hav zoov li no xwb, tsis muaj leej twg paub hais tias yog zos kiag li. Tiam sis mas nws yog ib lub zos coob kawg nkaus li, muaj 60 ntau yim nyob rau tim no no na. Tshij ntawm no los mus rau nram ub no mas muaj nyog li 67 yim diam. Lub zos no yog kuv lub zos kuv nyob ntag ne, muaj 67 yim diam, mas kuj tsis yog tsawg thiab, coob kawg nkaus li. Tiam sis mas muab hais los mas zoo nkaus nyob hav fab xwb os. Peb Hmoob ces ib txwm nyob toj roob hauv pes xws li no xwb, ua lub neej txom txom nyem, nrhiav ib hnub noj ib hnub, nqaij los tsis tau nrog luag noj. Tsuas yog tias yus nyob pem teb yus tau qaib yus tau npua thiaj tua noj xwb. Li no mas kuj txom nyem kawg nkaus li. Tus muaj noj ces kuj muaj, ho tus tsis muaj ces kuj nyob txom nyem kawg nkaus, rau qhov hais tias lub neej txom nyem nyob pem tej roob hauv pes li no xwb, tsis nrog luag nyob rau nram nroog, tsis muaj noj cuag li luag los yog xws li luag, es ua lub neej txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis tsis paub hais tias yuav ua li cas tsuas ntxiv. Ib tsoom phooj ywg nej ho nrog saib, nej puas nyob xws li no thiab? Nej yog tus Hmoob lawm, nej pom tias nej yog Hmoob nej puas nyob xws li no? Thoob plaws rau lub qab ntuj ntawm no, kuv pom tau tias peb Hmoob txom nyem tshaj plaws, nyob toj roob hauv pes, nyob hav zoov, khwv noj khwv haus ib hnub dhau ib hnub lawm xwb, ua neej nyob txom nyem kawg nkaus li. Nej sawv daws nej puas hlub txog Hmoob thiab? Hmoob niam Hmoob txiv kuj puas hlub txog Hmoob thiab? Pom tau hais tias Hmoob lub neej txom nyem li no, nej yog cov muaj nyiaj thiab nyob rau teb chaws zoo lawm, tej zaum nej yuav tsis nco txog Hmoob lub neej kws txom nyem nyob pem yaj sab xws li no lawm yom. Tiam sis txawm li cas los xij, thov kom peb sawv daws muaj txoj kev xis hlub xis pab, xis txhawb xwb. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho los saib na. Ua tsaug ntau.